Habe die Ehr un schön, dass ihr widder do seid zu Timberborn. Un ja, mir haben jetzt e paar Ausfälle gehabt die Woch. Ich hab's im Minecraft Let's Play schon erwähnt, dass ich net dazugekommen bin, beziehungsweise net so viel Zeit gehabt hab. Deswegen hat's nur Minecraft gegeben, wann ich's halt geschafft hab. Un ich hab's ja schon öfter gesagt, ich mach so lang so, wie's geht, wenn ich Zeit dafür find. So, mal schauen, haben wir da Wasser? Ja, da haben wir Wasser. Gut. Dann geben wir doch mal wieder Gas. Geben wir Gas, gell? Gas geben wir. Okay. Reicht wieder mit dem Rumgecken. Ich hab grad überlegt, wir haben ja irgendwo letzte Folge gesagt, was wir machen wollten. Un ich hab grad gar keinen Plan mehr. Also überhaupt net. So. Schauen wir mal kurz da rundum. Wie schaut's aus mit Essen allgemein? Rock hat man grad 1000, 1000. Ui, Alter! Was is denn jetzt los? Jetzt haben wir von alles 1000 bis auf Ahorngebäck. Da muss ich mal kurz schauen. Nee, Ahorngebäck. Ah, der hat keine Arbeiter. Is ja nix Arbeiter. Einmal das hier bauen. Und das auch. Sind hier. Nee, da waren eigentlich sogar genug. Fällt mir grad auf. Da hätten wir eigentlich sogar genug. Dann schauen wir mal, wie viel haben wir da zur Verfügung? Okay, da können wir ein paar migrieren. Müssen wir eigentlich eh bloß einen. So, Food, Food Swag, ja, genau. Wahrscheinlich reicht's wieder net, dass da noch hat. Wer hat denn da? 19 Stein! Hä? Wo arbeitet denn da überall keiner? Kurze Frage, wo haben die ganzen Leute hingekommen? Haben wir da so viel? Haben wir 52. Hä? Das check ich grad net so ganz. So. Hey. What? Ah, okay. Perfekt. Jetzt haben wir alles zum Laufen, ne? Denk mir grad schon so, hä? Kann das sein? Oh, jetzt ist auch wieder was da, gell? Ist da nur ein... Ach so. Jetzt ist mir alles wieder außer. Wieder Vollgas reinfahren. Aber en Sirup hätt ma eigentlich 1500. Okay. Hätt ma eigentlich 1500. Müssen ma schauen, dass ma unser Water da e bissel kontrolliert abfahren lassen. Genau. Oder Arbeit zwar. Okay. Deswegen. Das ist das Problem. So sollte das funktionieren. Ne? Schaut schon so aus. Aha. Das stimmt ausnahmsweise. Des stimmt a, des stimmt a, awwer des macht gar keen Sinn, weil des misst sich eigentlich mit dem drahn. Un des misst sich dann alles in die anner Richtung drahn. Eigentlich. So. Okidoki. Schaue mer mol, wie's jetzt lauft. Wie viel kemmen do raus? Bei eemol mache drei. Drei aus oam Ding un also Verdreifachung, na, eher für, jawohl, doch Verdreifachung vun oam Weizen uff drei Ahornsirup is eher so e Nebenelement. Dät ich jetzt mol so sage. Jetzt, wo des dann richtig anlauft, in eener Stund kemmen drei außer. Brauche mer bloß e bissel Holz. Also kann mer jetzt net schimpfe drüber. So. Wo is jetzt das Problem? Wo da? Kastanien, des wollt mer do herunten hawwe. Wieso? Was zum? Willst mich jetzt verarschen oder was? Wo waren jetzt die Leit widder? Wo hat's is, Alter? Hä? Muss ich des noch verstehn? Wo san unsere Leit? Also, ganz kurz mol. Jetzt weiß ich a, dass der baut. Oh, jetzt chillen se uff emol do vorm Haus. Ja, klar. Awwer grad waren se noch net do. Ja gut. Kann mer jetzt net ändern. Neuer Tag, neues Glück, würd ich sage. Des kummt, weil mer do noch kee hawwe un weil mer, oh, mir müssen do Heiser bauen, fallt mer grad uff. Wenn mer kee Heiser hawwe, dann vermehren se sich ja net. Un wenn se sich net vermehren, dann hawwe mer e mega Gschiss do. Do kummt emol e Weg her. E Weg, also, is eigentlich schun widder gut gsacht, is gar kee Weg, sondern e Podest. Ja. So, lieber mit zwei baue, des is zu wenig. Was, damit kenne mer do jetzt mol entspannt uns herhocke. Des geht alles mit Breeder. Ich dät mer des gern mol anschauen, wie des ausschaut einfach. Oh, geil. Mer kann die einfach so dann mache, oder was? Fallt mer grad uff. Crazy. Schaut eich des mol an. Des eröffnet ganz neue Wege. Ganz neue Denkweisen a vor allem. Wo, do hawwe mer alles jetzt do. Brot, Teichrosen, Kartoffeln, Karotten, mir hawwe kee Wasser, oder? Hat der Wasser gebracht? Na, oder net? Dann müsse mer gleich mol eenmol do eena, zweimol do eena do. Bissel aufteilen. See arbeit, oder was? Na. Ah, na, do wird arbeit, gell? Die do. Die hawwe Arbeit, do hawwe kee Arbeit do. Dann nemmen mer da die Kastanien. Jetzt kenne mer da widder dazu, oder? Jetzt hammer ja widder alle. Un dann hammer aa net so viel Sandler, die den ganzen Tag nix tun. 8, 24, wo hammer dann noch die, wo? Ach, da. Aha. Da gehört das nächste Ding aufgebaut. Schreini Meini. Gehört dann aa mal aufgebaut. Aber im Prinzip brauchen die eigentlich gar kein nasses Feldding. Das is einfach bloß, dass die en Freibad-Ding haben. Weil das aa noch mal extra. Oh. Oh, oh. Da müsst mer nei, weil sonst wachst es nimmer in der richtigen Geschwindigkeit. Dann hammer schon mal e Problem. Dann müsst mer noch 2,4 Tag durchhalten. Wie schaut das Wasser aus? Da geht's grad noch. Oh. Ja, weiß net. Lass mer da e bissel aufstauen. Da mal e bissel was umlassen. Lass mer mal e bissel was ab. Aber alles ganz entspannt mache. Darf mer noch net das Wasser richtig abreißen lassen, weil sonst tricknet das aus un dann hammer's Gschieß da, weil das da austricknet, bla bla bla. So. Kann das da, is jetzt so wirklich so hart an der Grenze, dass das grad reicht wahrscheinlich. Weil jetzt fangt's da schon an un das kenne mer net außerpumpen grad. Weil mer eben da das noch net so haben. Genau. Da waren sogar Leit. Lol. Das wundert mich sogar. Das wundert mich sogar wirklich. Wir haben ja keine Arbeitslosen. Also, wir haben Arbeitslose, aber keine Arbeiten, die wo net verricht worden oder verricht werden. Das ist schon mal sehr wichtig. Die haben jetzt so ein kleines Problem. Die haben zwar en 8er Buff, aber die haben halt wegen Durscht so wenig Dings. Da braucht man jemanden, der wo da mal, da braucht man unbedingt ein Lager eigentlich. Genau. Eigentlich gehört das ja alles so her. Das alles, was jetzt hat, in dem da nichts um. Was geht da um von 1? Jetzt die Frage, was geht von 1 auf 5? 5. Da gar nix, okay. So is von da aus. Jetzt is da schon wieder da. Jetzt is da schon wieder da. Passiert schon wieder nix mehr. Ja, auf geht's da, die sagen. Rein damit. Das is halt jetzt schon harte Reserve grad. Müssen wir einen einzigen Tag damit noch auskommen. Komm schon. Wenn wir doch hinkriegen, Leute. So. Wo waren wir jetzt? Da waren wir. 5, 5, 5, 5. Kastanien, Wasser. Das Wasser kommt von da. Okay. Das Wasser. Hey, aber warum wir kein Holz haben? Wie doof. Hey, müssen wir uns grad sagen, mit dem wir da kein Holz haben dran. Un dann wundert ich mich, warum die nix dun. Klar. Aber wieso hab ich bloß so sechs Scheier da, Holzscheier da? Was is eigentlich los, Alter? Da kannst du eh schon wieder herkotzen, Alter. Was brauchen wir nu? Planken. So. Planken. So, von da kommt Brot und Gebäck. Brot und Gebäck. Von da kommt Kartoffeln und die anderen Dinger da. Da. Cracker. Cracker. Okay. Müssen wir schauen, dass wir mit dem Wasser gelangen. Das is wirklich so ganz knapp grad, dass das hiehaut. Een Tag, Alter. Een einzigen Tag. Hä, wo kommt jetzt da Wasser? Hä? Wo is jetzt da Wasser hergekommen? Das versteh ich nicht so ganz. So, een Tag müssen wir jetzt noch durchhalten. Komm schon. Das packen wir jetzt noch. Also, was eigentlich maximale Prio hat, is ein Lager. Leider. Leider muss ich ein kleines Lagerhaus bauen. Dass ich mal die meisten Sachen da reinkrieg. Dass ich alles andere da runter priorisier jetzt erstmal. Das muss die höchste Prio haben. Also wenn da 15 Scheier kommen, dann nehmt ihr die 15 Scheier und stopft es da rein. Genau. Und zwar genau so. Und nicht anders. Ich weiß nicht mehr, wo haben die 200 Holz eigentlich? Erklärt mir das mal einer. Da haben keine. Da haben 97. Da 99, Alter. Was is da? Da wieder Holz umdrehen. Oder baut sich oder irgendwas? Na, nicht wirklich, gell? Nö. Brauchen wir das Holz, Alter? Nee, nee. So, jetzt können wir das endlich mal ausladen. Jetzt hat er mal alles Platz. Jetzt können die sagen, oh, ich bring euch Wasser. Dann bringen die nämlich auch Wasser. Da schau her. Okay. Das haben sie nämlich davor nicht gemacht, weil wir keinen Platz gehabt haben. Und wenn wir das haben, dann machen wir mal da zwei Häuser. Das ist das Nächste, was wir brauchen. Dass es Häuser da macht. Das läuft, das läuft, das läuft. Ja, da läuft kein Wasser, das wissen wir schon. Wie lang halten die Pflanzen da aus? 1,9 da. Das lassen wir jetzt mal bei 1. Das tun wir auf 1,5 auf. Gehen wir auf 2 auf, dann gehen wir auf halber runter. Do gehn mer dann aa uff annerthalb rüber. Un alles, was do vorn überlauft, gib ihm. Des muss mer dann bloß widder rausfinden, wie mer des do machen. Des weiß ich nämlich schun widder überhaupt nimmer. Ich glaub, dass mer so mindestens. Mindestens da jetzt mol so. Obwohl, oans is halt, also ich dät gern uff 1,25 gehn. Einfach aus dem Grund, weil mer mir dann viel besser steuern kennen, wie un was do kummt. Un do, du hast jetzt einfach, wenn des voll is, ballert des do eina. Die brauchen sowieso ewig, bis sie's machen. Die halten des jetzt nur grad aus. Die is noch von do oder so bewässert. Ja, die is von do noch bewässert. Aber jetzt kummt eh gleich widder Wasser. Jetzt kummt eh gleich widder. Es is eh schun uffm Weg. Ich find des lustig, die Baam, die halten des immer irgendwie aus, weil die immer 12 Tag oder so halten oder 14 Tag ohne Wasser aushalten. Un dann is des easy cheesy. Kumm schun, Wasser, kumm. 17 Scheide. So. Die hammer jetzt emol weggelöscht do. So, jetzt lauft nämlich nur des do voll un des is so gut, des is innerhalb von ener Sekunde voll. Des is halt des Geile. Un wenn ich jetzt mehr als wie des volllaufe lass, dann lauft halt des erst mol so e halbe Stund voll, ja. Des lauft jetzt so schnell voll. Wenn's an der Kanten is, lauft's do über. Dann hammer diesen Gschiss do gar nimmer. Un do hammer halt dann uff der richtigen Höhn, wo mer hin müssen. Ja. So, jetzt mol so. Jetzt lauft halt net alles voll, sondern jetzt lauft halt mol so e bissel was do uff. Mir hammer do überall jetzt oans hin. Un jetzt fangen se normal gleich do owwe zum Laufe. Genau, un schun hammer so weit. Un wenn dann do emol so e okayer Pegel is, sag ich jetzt mol, dass er irgendwie sagt, so, ja, jetzt passt es. Un es lauft des do widder. Un do fehlt jetzt nix oder so, weil do jetzt hammer schun bloß noch en halben Tag teilweis. Was meiner Meinung nach überhaupt keinen Sinn ergibt. Un jetzt fangen se widder an zum Bewässern. Also, alles easy cheesy. Jetzt fangt dann aa des widder an. Un, un, un. Wahrscheinlich. Ich weiß noch net, was mer mit dem machen. Keine Ahnung. Mol schauen, was do draus wird. So. Jetzt lauft es so, wie ich gesagt hab. Es lauft jetzt uff annerthalb voll. Dann lauft es do owwe, es lauft do außer. Alles locker flockig. Jetzt synchronisieren mer jetzt mol. Es fangt jetzt sowieso gleich widder an, dass es außerlauft, also. Ja. Okay. Jetzt is schun. Es fangt schun an so zum Laufe. Also, jetzt semmer mol eins nach dem annern so e bissel in Tee. Wenn mer nie weiß, wie's wird. So. Jetzt gehn mer mol uff 1,5er uff. Ja, des is eh schun einigermaßen gut vullgelaufe jetzt, durch des, dass mer do schun uffgestaut hon. Jetzt lauft des do so weit ab, wie's geht. Do lauft's e bissel ab, do lauft's jetzt sowieso noch e bissel dahie ab. Ja, was do noch mol vull? Do is nochmol Cracker herin, ja, genau. Des soll jetzt mol so lauft. Mir hon alle herunner, awwer es is noch net mol bei Hälfte anscheinend. So. Okay. Heiser hon mer abaut. Do schau her. Dann kenne mer natürlich widder sage, jo, howwa, do schau her. Macht's des mol. In dem Moment, wo mer do die Dinger bauen, hon mer gleichzeitig aa Jungtiere dann widder, weil sie sich dann erst vermehren, sobald se Platz dafür hon und Freizeit genug. Und da die weder viel Baustoffe do hon, nur irgendwie was anneres. Sollt des do easy cheesy vun de Hand gehn. Einfach gar ko was, oder? Wo hon mer jetzt 100 Leit schun widder? 53. Do schun widder Leit, wieso hon do die ganze Zeit Leit, die wo net nochkommen? Versteh des net. Ich verstehe das nicht. Kann doch net sei. Ich hab jetzt immer noch en Platz, do wo net keiner dort is. Kann ja net sei, hey. So, jetzt hon mer do aa. Ja. Zwo Leit, die wo ko Dach iwwerm Kopf hon. Okay. Ja. Na, die hon einfach so niedrig priorisiert, gell? So was. So was. Sag jetzt mol so, des war jetzt schun so e Ding, des war sehr wichtig, dass se weiterarbeiten kennen. Oder mol eener Arbeit anfangen kennen. Awwer ja, werd wahrscheinlich net passieren. Ganz einfach. Versteh net, was treibt die eigentlich die ganze Zeit? Die müssen nur Holz ernten und schaffen net, dass die's bissel do abernten. Ja, dann dät ich mal sagen, auf geht's. Wo is jetzt da schon, wieso is da schon wieder? Alter, ey. Ich krieg langsam echt en Vogel, ey. Schon wieder da. Hey, wie viel hab ich denn da jetzt schon mal geschickt? Das gibt's ja net, ey. Die haben auch bloß vier Jungtiere, das check ich überhaupt net so. Wieso haben die so wenig Jungtiere da? Die haben ja auch wirklich alles da, aber schaffen's net, dass se ihre Kinder noch züchten oder noch gebären oder wie. Hey, warum is jetzt da a Zoll Wasser? Da is nix niedriger. Das macht überhaupt keinen Sinn einfach. Aber die is net neu, kommt halt. Jetzt hab ich's rausgefunden. Okay. Nee, nee, nee. Und da wieder auf. Soll jetzt aber wieder funktionieren, richtig. Oder? Hallo, warum bist du noch net wieder zurückgelaufen, kurz Wasser? Ah, jetzt. Jetzt. Okay. Da lauft's auch wieder runter. Perfekt, perfekt, perfekt. Gut. Jetzt soll jetzt wieder passen. Wenn ich das richtig seh. Ich bau auch immer Sachen, die wo total unwichtig sind, gell? Oh hey. Passt schon. Ich weiß net, warum mir schon wieder irgend so en Bullshit bauen, das wo überhaupt net wichtig is. Aber wenn's es meint, dann derzeit. Nee, nee, nee. Sag mal, da braucht man nur Holzscheider, gell? Wir haben einfach 10.000 Essen. Das ist unglaublich. Das ist unglaublich. Okay. Okay, okay, okay. Ja. Also, wieder mal Wasserproblemlösung und so. Dürre überstanden. Und Leit, die wo einfach kei Leit noch züchten, schon wieder net. Jetzt sind schon wieder fünf, oder? Ey, wie viel soll ich nur um mich schicken? Jetzt haben dann die bald kei Leit mehr, die wo ich um mich schicken kann. Ah, hey. Jetzt müsst man das halt wirklich bauen, gell? Das ist halt wieder das Nächste. Ja. Haben wir halt soweit. Aber 100. Was ist 100 bei Holzscheite? Gar nix ist 100. Komisch. Wieso tut der dann immer 100 wegbringen? Ich versteh das nicht. Ich versteh das nicht. Es überhaupt keinen Sinn macht. Weil's überhaupt keinen Sinn macht. Ah, Ja, gut. Also, wenn's eich gfallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Mir sehen uns dann bei der nächsten Folge. Bis zum nächsten Mal. Habediere.